Coj peb los saib kuv tus lau qaib dib uas ua tau me nyuam dib tuaj zoo zoo na. Quas li no xwb na, saib seb nej puas pab nrog kuv nyiam na. Tus pob pa no ces quas lub suab ntog ntog li no xwb na. Tus no ib tug qaib nyiam ntaus tim tshaj plaws na tus no. Dua li no ces nws cov me nyuam xwb yom. Cov me nyuam na. Quas li no xwb na, tus no tus thib ib na. Tus no dib tau peb tug na yom. Tsis suav cov uas tua tsis laib na yom. Tus no tus thib ob na, tus no dib tsib tug kiag thiab na, tab sis ho tua laib ob tug xwb yom. Ob tug ces tuaj pom tsis laib tua, ho ib tug yog tua tsis laib na. Quas li no xwb na yom, quas soob soob xwb na. Tus thib ib na yom, tus thib ob tus no. Ces los rau tus no, tus no tsis tau coj mus dib na. Quas li no, quas los ntog yam leej txiv thiab. No tus thib peb yom. Tshuav ob tug thiab, tshuav tus thib plaub thib tsib thiab na. Tus no tus thib plaub quas li no na. Tus thib plaub no nws niam dawb pob ntseg ces laib tus dawb pob ntseg thiab dab ces dab yom. Nws suab quas ces quas. Tus no tus thib tsib no yom, tus thib tsib no kuj quas zoo kawg thiab na. Tab sis cov no ces tsis tau coj mus dib, tsis tau muab khi, tseem muab tso xwb yom. Npaj siab tiv tam na, tiv tam tom ntej no kuv yuav update seb tus twg dib laib tsawg tus tsawg tus ces kuv yuav update rau hauv kuv tus Face no na.